Smuoinnig sé riamh cadas a hagan na héadaí fad a chaithfean muid is bhaile. Tóg bula faoi thuaim. Nis tá muid chun breanú. So féach éadaíon duine tá nacalat, agus muna bhfuil duine nacalat, buintí de dhéandaí nó de tíle na hain, agus cuairdig an lipéids, tá lipéid ann agus deir sé cén áit an bhfuil an téadach sin dinta. Nis tá mo ceann dénta sa Bangladesh. Coldach ceann dinta. Nis, seo chud is na héadaí tá gomsa sa bhaile. Agus tugadh si faoi deara tá an Ind, an Turc, an Phacastáin, an Tsín, agus deire éire. Bhí sé sáchtacha ormsa tacht físa éadach a tháinig ón ar dír hain. Cén fáis sin? Well, seo muide an seo a grinneog, agus na tíortha lugar me caint ar númad a hin, tá an Tsín an seo, tá an Ind an seo, an Phacastáin, agus an Bangladesh. Tugad si faoi deara go na tíortha sin ar fad san áis. Mas tú cén fá mí na héadaí, go leordas na héadaí tá chaithfeá going sa bhaile, dinta san áis. Bhfuil smuoinnigar sin a second agus tuach mar chuige ar bálín beag. A dús bara, tá muide chun féchant ar an bróch séise tá ann chun tíléna codáis a dhéanamh, nó éadaí codáis, ní tíléna amháin, éadaí ar bith codáis. Bhfuil i dús bara peachtar an codáis ar airm. Na úsátar annach chud isce agus cemicí chun an codáis sin a chur ag fás. Agus taistelíonn sé ar etalán, téann sé chomh fada le monachan chun fabric a dhéanamh. Agus dintre é seo beidir sa Tsín nó san Ind, tuair faoi deara cibh é taistelíonn an físa codáis seo chun éadach a dhéanamh as. Tugann sé etalán a ríist, agus téann sé chomh fada le monachan ar nós ceann atá sa Bangladesh. Nis, na monachan seo sa Bangladesh, chur mé ceiste ar ball, cén fan intar na héadaí i luag san áis? Well, cosníonn sé bhád níos mú airgid chun fostóirí a ostú i monachan sa Bangladesh nó sa Tsín ná mar chosníonn sé in éireann nó san Eorop. Ní bhíonn cnílach ar roiáhantab, go minic bíonn tinne antab, bíonn tinta antab, tharla sé seo le cúpla bliana nús, bhí sé sin ar an nuacht, agus ní bhíonn sé róthábháilte bheith gobras na monachan seo, ach cosníonn sé líos mú airgid, mar sin an áit a déanana cólachtaí chun an téadach a dhéanamh. Téimid a roigur sin agus fain na héadaí etalán eile agus téann si go dtí na siopaí éadaí. Agus seo é an áit na gceannaí muide na héadaí ar fad seo, breaníonn si gá hálan ar an rála an sin, agus an sin caitheann muide iad, agus ceannaíonn muid iad. Nis, tá próisis fada chun codáis a dhéanamh. Ar smuoinnig tú, go gusníonn sé, go dógann sé 2,650 lítir isce chun tíléna codáis a dhéanamh. Sin annach chud isce. Mar sin, tá simbal an seo going agus tá sé gur fair trade nó cóthrádáil. Cuirdig sa bhaile a bhfuil sibh an tacht ar físa éadach leis an gcótha seo. Céad is bríd eis? Well, círíonn sé go bhfuil an písa éadach seo dénta in áit ina bhfuil páid cór agus gon le conílacha oibre sábháilte iontu. So círíonn sé go bhfuil muid na maithú go bhfuil muid duine rudig a ceannach éadach leis a simbal seo. So bhfuil lóga cóthrádála agat ar éon físa éadach atá sa bhaile, cuirdig sin ar ball, agus cuirdig freisin písa éadach beidir tá dénta in éireann, nó dénta san Eorop. Tá go leor manach an aontaach in éireann a dhéanann éadaí chomá. Nis, chun dul ar easca dín próisis, chun súil siar a chathbhar, tá gníomhaíocht beag le duine bh going sa le bhága mu dé. Tá na picturí seo bhaineann leis an bróisis aga mar an mála, caithemuide iad a chur san óir ceart. Meas tú céad éon chéad pictiúr, céad éon chéad chuid den próisis. Má sibh, peachtar an codáis ar airm. Ítach, agus, chuirmid é seo an seo ar dús, mar a dúirt míid dintar go leor taistil. Mar sin céad éon dara cheann, etalán, tógann sé etalán, agus téann sé chomh fada le áit cinnt eile, bhfuil si go céad éon chéad ceann eile, monachan, anna bhá, agus sa bhonachan seo, athrítar an chodáis isteach a píosa mór fabric, ina mé siad na héadaí dhéanamh astab, chéad ceann eile, tá ceart agaibh, etalt eile, go leor etaltaí, so tugann sé etalán a ríist, agus cadainn sé inis, monachan éadaí, má sibh, agus seo é an ás ar nós an Tsín, nó an Ind, in nintar na héadaí, agus a ríis, céad a hálín inis, etalt eile, mé seolthe,
Agus Derek céir de Harlín, ní mór an dacra sé ceann dearnach, caníonn muid iad insna siopaí. Har bar ar fad. Croch me sús ceann seo. Nis. Smuoinnig ar an méid taistalíonans na héadaí seo chun tacho fada linne is na siopaí nús Somália. Agus smuoinnig freisin ar méid isce a thugann sé chun an téadach sin íanamh. 2,650 lítre, sin annach chud isce. Chéad bhfuil gúil sib sé ceannach éadaí cur ceistartain an dastín sé seo bhhaim, féchar lipéid, fé cadas a dagan na héadaí seo, agus ná dennig í dearmad ar an tuncar atá gur sin ar an timpeallacht freisin, mar tá an tuncar a géadaí ar an timpeallacht agus tá muidig sin hábháil fi lethar nach bhfuil